الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ala tentu subhanahu wa ta'ala, tentoo danna siiriŋo la. N be deemaaroo ɲini la ate Ala le bulu subhanahu wa ta'ala. Mariŋ be ate Ala daani la fanaŋ ye n na junuboolu taa ka i kafari. N be seedeyaa la ko tooɲaa batu mansa maŋ soto niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. Ka seedeyaa fanaŋ ko Muhammad de Ala la joŋ ne mu, a la kiilaa le fanaŋ mu. Nuŋ Ala ye a kii miŋ na, a bee futandi le janniŋ a ka i danku Ala la subhanahu wa ta'ala. A be wo le ɲaama fanaŋ, kacaalu bee tooɲaamaa le, wo le mu Ala taa ti subhanahu wa ta'ala, wo le mu a la kitaaboo ti miŋ mu Alqur'aanoo. Kandoolu bee fanaŋ tilindiŋo, wo le mu kiilaa salawatullahi wa salamu alayhi taa ti. Duŋ wo le mu a la sunnoo ti, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kuwolu bee jawmaa fanaŋ, wolu le mu kuu kutoolu ti miŋ ye a loŋ ko moolu ye i ke diinoo kono, ye a toolaa Ala batoo la. A tara Ala maŋ a fo, kiilaa maŋ a fo, kiilaa maŋ a ke, a la saayiboolu maŋ a ke. Kiilaa ye wolu le toolaa bidaŋolu la. Ate le duŋ ko bidaŋolu bee mu filibanteyaa le ti. Filibanteyaa duŋ ko a maarii si daameŋ, wo le mu jahannama ti, Alamaa Ala ye m bee tanka jee. Niŋ a be wo ɲaama, m baadiŋolu, ŋa kacaa dati nuŋ koomanto nuŋ, miŋ mu saayaa la kuwo ɲiŋ ti. Ŋa kacaa dantaŋ ke jee, bari kacaa le miŋ ye a loŋ ko i si a ke saŋo bee la, i te a baŋ noo la. Bari puru ka kuwo ɲiŋ kumfaa bii la, inshallah, n si kacaa labaŋo ke jee bii, ka a kumfaa niŋ hadiisa la miŋ ye a loŋ ko Muslim ye a naati a la kitaaboo kono, ka a muta Abu Hurayra ma radiyallahu anhu. Abu Hurayra ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. A ko niŋ hadamadiŋo faata de, a la baara kendoolu bee ka kuntu le. Wo le mu baara ti jee a si miŋ ke noo miŋ si a nafaa a la kaburoo kono ka taa alkiyaama. Niŋ a maŋ ke kuu saba ti, niŋ a tara a ye feŋ tu a kooma wolu kono. Foloo foloo, wo le mu sadaa ti miŋ ye a loŋ ko a ye a tu a kooma, a keta sadaa ti miŋ be kontineeriŋ, moolu be munafaŋ kaŋ a la. Fulanjaŋo wo le mu londoo ti miŋ ye a loŋ ko a keta londi kende ti, a ye a tu kooma, moolu be munafaŋ kaŋ a la. Sabanjaŋo wo le mu diŋ kendoo ti miŋ ye a loŋ ko ate le ye a wuluu, a ye a kuluu diinoo kaŋ, a faata wo ka duwaa a ye. Kiilaa alayhi salatu wassalam ko, ɲinnu le mu baara saboolu ti miŋ ye a loŋ ko hani hadamadiŋo be a la kaburoo kono, wo baraajoo be safee la a ye le doroŋ ko a be a la baluwo, niŋ a tara faŋo be a la baluwo la, a be baara kaŋ a la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye ɲiŋ kuu saboolu miŋ fo, kiliŋ naa wo kiliŋ naa kunta kacaa kono miŋ ye a loŋ ko a si ke kacaa fanurindi. Foloo foloo, ka sadaa tu i kooma miŋ ye a loŋ ko a si ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be kontinee la. Masalan, i ye jaameŋo le loo Ala la buŋo subhanahu wa ta'ala. Miŋ Ala subhanahu wa ta'ala ko, feŋ feŋ i ye jaameŋ loo, i si a loŋ ko Ala be buŋo loo la a ye arijana. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko misilimoolu jamaalu bi jee, Ala ye i harijiyaa a la subhanahu wa ta'ala. Miŋ ye a loŋ ko naafuloo miŋ Ala ye i kaafu a la subhanahu wa ta'ala. Naafuloo miŋ Ala ye i jarabi a la subhanahu wa ta'ala. I si domandiŋ bondi noo jee doroŋ, hani a maŋ ke jaameŋ ti, i si misiri le loo, miŋ ye a loŋ ko moolu be sali la jee. Wallahi alladhi la ilaha ghayru. Hani sanji 100 koolaa i faata, wo moolu salita jee waati wo waati, walla miŋ siyaata wo ti, a baraajoo si tara i la kaburoo kono. A si ke noo wo le be ke la i la kunna diyaaraŋo ti alkiyaama looluŋo la. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko misilimoolu, a ka ke kawaa kuwolu ti ko, moolu ka i la naafuloolu dundi kuu jamaalu to. I ka i la naafuloolu dundi kuwolu to miŋ ye a loŋ ko nafaa te jee alkiyaama looluŋo la. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka kawaakuyaa saatee jamaalu bi jee miŋ i si tara jaameŋolu ɲini la, i si tara jaameŋolu feere la. A tara i saatee diŋolu doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko a kiliŋ doroŋ si a la kodoo bondi ka wo jaameŋo ɲiŋ taa ka a loo. Bari wallahi alladhi la ilaha ghayru, moolu ka i ɲaa kaasi wo la, moolu ka i koo dii wo la. A tara wo le mu nafaa ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara i ye a ke, a si i nafaa alkiyaama looluŋo. A be wo le ɲaama fanaŋ niŋ a ye a tara i ye koloŋ ne fanaŋ siŋ, i ye koloŋo siŋ Ala kamma subhanahu wa ta'ala. I ye a tu jee feŋ feŋ i ye miŋ wo la, feŋ feŋ i ye miŋ wo jiyo ɲiŋ na, hani a tara beeyaŋ ne fanaŋ mu a ti. a si i nafaa i la kaburoo ɲiŋ fanaŋ kono. A be wo le ɲaama i ye feŋ ne fanaŋ fii, komi i kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye a fo ɲaameŋ hadiisoo kono miŋ be Sahih Muslim. A ko misilimoo te fiiri feŋ fii la, walla a te yiri fii la, hadamadiŋo si a domo walla beeyaŋ si a domo, fo doroŋ a si ke a ye sadaa ɲiŋ fanaŋ ti. A be wo le ɲaama kuu jamaa, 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 moo si miŋ tu a kooma doroŋ ka a ke Ala kamma, ɲiŋ kamma moolu si i munafaŋ a la, hani a faata a si ke a ye nafaa ti miŋ ye a loŋ ko a si wara a la kaburoo kono ka taa fo alikiyaama looluŋ. Wo le ye a tinna moo kendoolu doolu ye wo kalamuta. Moo kendoolu doolu ye wo kalamuta, Ala maŋ i karafa naafulu la, miŋ ye a loŋ ko i si kuu baa ke noo. Bari i ka taa wuloolu kono, i ka taa dulaalu to daameŋ ye a loŋ ko moolu si futa jee, ka yiroolu ɲiŋ fii ka i tu jee, miŋ ye a loŋ ko moo wo moo si naa noo a tambitoo, a si i munafaŋ a la, a si sii noo a niŋ ka koto, a si a yiridiŋo ɲiŋ domo noo, bari beeyaŋ fanaŋ si a domo noo, kunu si a domo noo. Wo si ke a ye nafaa ti miŋ ye a loŋ ko a be a tara la a la kaburoo kono. Moolu si hakiloo tu wo la baake, moolu si ɲoo seeyaa ke ka arijana ɲini keeɲaa bee la. Dayi noŋ duniyaa de, komi ŋa a fo ɲaameŋ, ate mu koridaa le ti miŋ ye a loŋ ko neenee suu le mu a ti. Saayaa duŋ fanaŋ mu waati ti, feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a buka sara moo la muk. Moo jelu le ye i la buŋ jaŋolu loo fo i pareeta? Janniŋ i be duŋ na jee, i danku Ala la subhanahu wa taala. Wallahi, niŋ i ye a loŋ nuŋ wo ɲaama teŋ nuŋ i si Ala la buŋo loo nuŋ subhanahu wa taala. Wo si ke nuŋ nafaa ti miŋ ye a loŋ ko a si i tara i la kaburoo kono, a si i tara fo alikiyaama. A be wo le ɲaama fanaŋ, londoo miŋ ye a loŋ ko moo ye a tu i kooma, a keta londi nafaamaa ti, i ye moolu karandi diinoo la, Ala la kitaaboo subhanahu wa taala. Wo moolu, hani i faata i ye a karaŋ waati wo waati, bari a te daŋ na i faŋo la, i ye moo wo moo karandi a la. Wo fanaŋ ye moo wo moo karandi a la, a baraajoo si i tara i la kaburoo kono. Walla i ye kitaabu le safee, i ye a tu i kooma, moolu ye a karaŋ hani sanji 1000 ɲaato. Moolu ye i munafaŋ a la waati wo waati, a si ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a si i nafaa. Niŋ a tara kitaabu miŋ be laariŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye miŋ safee jee, a be laariŋ Ala la kumoolu kaŋ subhanahu wa taala. A be laariŋ kiilaa la kumoolu kaŋ salawatullahi wa salamuhu alayhi. A be laariŋ fanaŋ komi kiilaa la saayiboolu fanaŋ ye diinoo faham ɲaameŋ. Wo si ke kitaabu ti miŋ ye a loŋ ko a be i maarii nafaa la i la kaburoo kono. Walla hani i maŋ kitaabu safee noo, bari i ye i la naafuloo bondi, moo ye a la kitaaboo safee, i ye a kata, i ye i la naafuloo dundi jee ɲiŋ kamma, wo kitaaboo ɲiŋ si janjaŋ noo, walla i ye kaseetoolu le dadaa, i ye a tu i kooma. Walla faŋ hani ite faŋo maŋ ke kawandilaa ti, i maŋ kawandi noo, bari wo kaseetoolu ɲiŋ, i ye a kata, i ye a janjaŋ ɲiŋ kamma hadamadiŋolu si i nafaa a la. Wo moolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye londoo le tu i kooma miŋ ye a loŋ ko a si moolu nafaa. Moolu si a kata i ka ɲoo seeyaa ke, moolu si a kata i ka duru koto, i ka nuutu seeyaa kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le si i sii noo arijana. A be wo le fanaŋ ɲaama diŋ kendoo, diŋo miŋ ye a loŋ ko ite le ye a wuluu, i ye a karandi diinoo la, Ala la kitaaboo subhanahu wa taala. Ka duniyaa karaŋ, wo maŋ i bali noo diinoo karaŋo la. I la wuluu feŋo de a kata. Hani a be ke la muŋ ne ti, hani a be ke la moo métier tii le ti, hani a be ke la docteur le ti, a be ke la journalistoo ti, a be ke la scientistoo ti, engineer, a si ke feŋ wo feŋ ti, bari Ala la diinoo de subhanahu wa taala, a kata a ye wo karaŋ. Niŋ a ye wo karaŋ, i diŋo londi Ala la, Ala si i londi i diŋo la. I diŋo londi Ala la aaya jamaalu kono. Ala subhanahu wa taala ka hadamadiŋo diyaamundi. A ka a fo a ye ko nte Ala batu subhanahu wa taala. Nte Ala batu, i ye ɲiiɲaa i la wuluulaalu fanaŋ la. Wolu siyaata Ala la kitaaboo kono. I diŋo londi Ala la doroŋ, Ala si i londi i diŋo la. I si a je ko wo diŋo ɲiŋ niŋ i ye a kuluu, i ye a londi Ala la kitaaboo la, i ye a londi Ala la diinoo la, i ye a londi sila kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu sila tilindiŋ. Kana a fo ko jamaanoo niŋ miŋ taata m be n diŋo tu la niŋ wo le be taa la. Moolu be kuu jamaa la ɲiŋ jamaanoo to, miŋ ye a loŋ ko Ala sooki kuwolu le mu i ti. I ye a muta ko wolu niŋ jamaanoo le niŋ wolu naata. Wallahi, itolu le niŋ wo naata, jamaanoo niŋ wo maŋ naa. Kana i diŋo tu wo siifaa buloo kono. Kana i ɲaakasi i diŋo la wo ɲaama. Kaatu niŋ i ye a ke wo ɲaama, niŋ i faata a si ke perte ti. Bayiri a te ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a si i nafaa i la kaburoo kono. Kiilaa salawatullahi wa salamuhu alayhi ko, a ko diŋ kendoo miŋ ye a loŋ ko a si duwaa i ye, wo diŋ kendoo de, tooɲaa, tooɲaa, niŋ a ye a tara i diŋo wuluu, i ye a kuluu diina kaŋ, i ye a karandi saloolu la, i ye a karandi kuu kendekee la, i ye a londi Ala ɲaasilaŋo la subhanahu wa taala, i ye a londi Ala kiliŋ-be-andoo kaŋ subhanahu wa taala. Niŋ i faata i be a je la ko wo le mu moo ti miŋ waati wo waati hakiloo si bula i la niŋ a salita, a si a buloo tiliŋ Ala la, a si duwaa i ye. Ɲiŋ kamma, Ala si yamfa i la junuboolu la. Ɲiŋ kamma, Ala si i la darajoolu cikandi. Ɲiŋ kamma, Ala si a la balafaa fanaŋ jindi i kaŋ subhanahu wa taala. Wo le mu diŋ kendoo ti. Niŋ a maŋ ke wo siifaa, niŋ i maŋ a kuluu wo kendeyaa fanaŋ kaŋ, niŋ i faata luŋo miŋ na a si ke noo, a si kafu moolu fee, i ye kumboo i ma. Bari niŋ a bota jee a banta, Bayiri hani saloo a te wo miira la. A la kuwo a te wo miira la. Qur'aanoo a maŋ wo karaŋ noo. Bayiri i maŋ a karandi wolu bee la. Woto a te i nafaa la i la kaburoo kono. Niŋ a tara a la duniyaa ye a ɲaatilindi wo doroŋ ne la, a ye naafuloo kafu ɲoo ma a siyaata. Niŋ a tara i faata luŋo miŋ na a ye niisoo faa, moolu ye a suboo domo, i konoo ye faa, i ye janjaŋ. A banta wo luŋ ne la. Bituŋ a ɲinata i la. A ɲinata i la, bayiri i te ɲinata nuŋ Ala la subhanahu wa taala la kuu to, Ala ye i ɲinandi a la subhanahu wa taala. A be wo le ɲaama fanaŋ dinkendoo. Dinkendoo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a la duwaa si jaabi noo, bayiri kiilaa alayhi salatu wassalam, wo hadiisa jaŋo to miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta jee, fo hadiisoo labaŋ dulaa a ko, ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب، يا رب، ومطعمه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye misaali dii kendiŋo la, miŋ ye a loŋ ko, taamalaa le mu a ti, a kunsiɲoo be ɲafari-ɲafaririŋ, a be funkulariŋ, a ye a buloo tiliŋ Ala la subhanahu wa taala. A be a fo la Maari, Maari, a be Ala daani la, a be Ala daani la kuu jamaalu la. A ye a tara a te domofeŋo ye a soto haraamoo le, a dunfeŋo ye a soto haraamoo le, a la kuwolu bee ye a bee soto haraamoo le. A ko fo duŋ Ala be wo maarii la duwaa jaabi la le? Ka naafuloo soto haraamoo la, haraamu naafuloo ka baluu a la, a ka a tinna le Ala te i la duwaa ɲiŋ muta la. Woto i diŋo niŋ i maŋ a kuluŋ, a yitandi a la ko naafuloo i ka a ɲini sila kende le kaŋ, naafuloo i ka jamfaa haraamoo la le, a dooyaata, a warata jamfaa la. Ate baluuta wo kaŋ i ɲaa be a la, dankoo doroŋ a be i balundi kaŋ. Baluuta wo ɲaama, sooma niŋ a duwaata fanaŋ a te ke la duwaa jaabi moo ti. A la duwaa te i nafaa la i la kaburoo kono. Woto wo le ye a tinna waladun salihun, kiilaa alayhi salatu wassalam, a maŋ a fo diŋo doroŋ de, a maŋ a fo diŋo miŋ si duwaa i ye de, a ko le ko dinkendoo miŋ ye a loŋ ko wo le si duwaa i ye. Woto diŋ kuluwo, a maŋ i nafaa duniyaa dammaa de, bari a nafaa faŋo waramaa mu daameŋ ti, wo le mu niŋ i faata i be i la kaburoo kono, i si a je ko a nafaa ɲiŋ si tara jee. Woto ɲiŋ saboolu bee, foloo foloo wo le mu ka kuu tu miŋ ye a loŋ ko i koma kuu kendoo, moolu si i munafaŋ a la. Doolu fanaŋ faata de, i ye kuu jawoo le tu i kooma de, i ye buŋ ne loo miŋ ye a loŋ ko moolu ka Ala sooki jee subhanahu wa taala, i ye buŋ ne loo miŋ ye a loŋ ko doloolu le ka waafu jee, i ye buŋ ne loo miŋ ye a loŋ ko dondulaa le mu, wandi keelu niŋ wandi musoolu le ka beŋ jee, i ka doŋ ke jee. Doolaa doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko, i ye a ke dulaa ti daameŋ ye a loŋ ko moolu ka feeyaa jee, keelu niŋ musoolu ka beŋ jee ka feeyaa jee. A be wo le ɲaama kuu jamaa miŋ ye a loŋ ko moo doolu faata i ye i tu kooma. Moolu be baara la a la. A loŋ ko wo keeɲaa fanaŋ ɲaama de, a be tara la i la kaburoo kono. A be wo le ɲaama fanaŋ doolu faata i ye londi tu i kooma miŋ ye a loŋ ko londi jawu le mu a ti, londi fuuriŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa Ala ye subhanahu wa taala. I ye a tu moolu buloo kono, moolu be i munafaŋ kaŋ a la. I si a loŋ ko a kooroo fanaŋ be tara la i la kaburoo kono. I diŋo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i maŋ soŋ ka a tilindi Ala la siloo la, i ye a londi sila kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu seyitaani la siloo ti. A loŋ ko a kooroo fanaŋ be tara la alkiyaama. Woto misilimoolu si a kata baa, baa, baake, i si i hakkiloo tu i la alkiyaama, i si wo fii, i la alkiyaama, i si baara a la, i la alkiyaama, i si feeroo bee ke jee. Bayiri m bee sonta ɲoo la le ko, ate mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a te baayi la. Ate mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a te baayi la. Ɲiŋ duŋ dulaa le mu miŋ ye a loŋ ko joodinkiraa doroŋ ne mu. I ye miŋ baara i la duniyaa to, Ala be i joo la wo le la subhanahu wa taala. Woto, insha Allahu taala, n si n na kacaa daŋ jaŋ. Alamaa Ala si n ke kumoolu moyilaa ti aniŋ a kende baaralaa. Alamaa Ala si n ke kumoolu moyilaa ti aniŋ a kende baaralaa. Alamaa Ala subhanahu wa taala ye saayaa sooneyandi n ye. Alamaa Ala subhanahu wa taala kaburoo kono siyo Ala si a sooneyandi n ye. Alamaa alkiyaama looluŋo loo fanaŋ Ala si a sooneyandi n ye. Bari Alamaa Ala ye n dundi a la arijanoo kono, a sooneyaa fanaŋ la, a ye n tanka a la jahannamoo fanaŋ la. Insha Allahu taala, n si kacaa daŋ jaŋ miŋ mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko wo le mu saayaa ti. Bari kuu jamaalu fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko misilimoolu suulata ka a loŋ. Insha Allahu taala, n na kacaa naalaalu to, n si diyaamu wo fannaalu fanaŋ la. أقول ما تسمعون. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.